Halo Mas Bro, jumpa lagi dengan saya Dede Imron di channel Mancing Anyaran. Kali ini kita mau coba mancing gabus bersama Mas Tukino sama Mas Pendi nih. Mereka berdua mau pakai kodok Mas Bro. Oke Mas Bro, seperti apa keseruannya? Ikuti terus channel Mancing Anyaran. Lempar, lempar, lempar. Oh. Ngober Mas Bro sampai depan mata, nggak mau nyamber dia. Pen nyamber dengar motor kan. Gemblung iwake. Ora keneng pas tak angkat nyamber. Loh, Dian malah ngarepku, kene kaget aku. Ngarepku.
Setrek maning Mas Bro. Lumayan Mas Bro, dapat lagi nih. Kocolan lagi. Mantap. Makan dulu Mas Bro. Udah siang nih, makan dulu. Sama apa ini? Pecel. Tapi nggak pakai lele. Pakai lele. Ngomong pedes. Yo aku. Mangan pecel seger lah ya. Panas mangan pecel seger. Lotek. Iya nek bahasa kene ngarani lotek. Nek dhewe bangkas pecel lontong. Makan, Mang. Apa arek duwe hajatan apa mek ayu? Hah? Arek anu hajatan apa? Ora, ngono wae masak. Untuk wedang. Entuk urung? Oh, entuk Gabus. cilik, Gabus cilik, Mang. Angel mancingi gua ngisi ganggangane. Makanian gandenge marai. Ndese ora ndese. Enggak anu iki pasang. Ini loh. Roti. Ya. Kerupuk. Oh, ya. Ora apa-apa. Santai wae. Komprasi Rio. Kon duwe. Kupang. Pun kupang. Terus rambone bluntung tadi. Jo. Nek lek bentung saiki cerek sak RT karo aku. CRT. Nek karo bejo DE RT 8 kan. Ya. Menera bulake.
Hmm. Hmm. Alah alah. Gak kocolan, bro. Main lah, tapi ini bukan babon ini. Masuk. Mantap. Hmm. Itu dia Mas Tukino lagi casting dia pakai soft rock. Sik panas urung gelem metu. Hmm. Kan nggak suara neng menurut kan. Iya. Iya, tapi alon. Oh. Ayo Allah. Lep.
Pas. Ngocel. Ngocel Mas Bro 2 kali. Oke Mas Bro, udah sore, kita mau pulang dulu. Mau pulang dulu. Ikannya agak susah di sini. Ini hasil akhirnya Mas Bro. Nah itu, tuh dapat gabusnya 2. Ini tadi lelenya Mas Pendi yang dapat ini. Nah lumayan lah, sama betok-betok itu tadi Mas Pendi yang dapat. Oke Mas Bro, kita pulang dulu. Nantikan video selanjutnya yang gokil.